Dumelang beso, maina a me ke Tebogo Bakofi Mosesanyane, District Commissioner Gamalete District. Re tsile hano le di different stakeholders kana ba tsaya karolo mo kgaolong ya Gamalete ka gore e ba tlile ga borone thata, so batho ba bantsi ba tsaya gore khale o rile mo go ene ke wa ga borone ba tla re leng teng beso re mo Gamalete. Me re sa ganetse gore go na la re tla kopanang teng le ba kgaolo ya ga borone because gone di services kana di isang ka setswana ba ditlamelo di a go na le ha di kopanang teng, so go ra gore ne re tsile go bona re le ba tsaya karolo gore rona BHC council kwa ga molaodi le botlhe ba ileng gore ba ka tswa ba so ga le yone komiti e lebelelang di tlhabollo re ka thusanya jang gore project e tswelele ya ka go setse go boletse sa le lontshitse mo ngwageng o hitileng. Yana kana rona le ofisi ya ga molaodi betso re ke rona ba re tlhokomelang bonno mo kgaolong, re bereka yalo le CS, re bereka yalo le ba land board, re bereka yalo le water utilities, re bereka yalo le BHC ya le gore mo teng le bone bora kontraka. So re tshwanetse go lebelela gore sengwe le sengwe se tshwanetse gore se diragale sa diragala ga gona makgwere pa a itsang gore project e tswelele ka gore rona le ba council ke rona ba ileng gore ditlamelo di mo mabogong a rona ga gona le bothata re ba bona gore re dirang gore project e kgona gore e sute ka bogebo jo bo tlhokagalang. So ke sone se re leng gano gompieno re batla go itse gore gate go tshwereng re ka thusa ga kae re le ba ofisi ya ga molaodi le ba council ke sa itere ke gone mo re go tletseng gompieno ya leboga.